Nisenggipa sakantikon Palta Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 1 August 2022 tarik ong·a. Ia attamni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangpachina. Skanggipa koborara ong·aha, North Garo Hills-oni chadambe saksa, WAKO, ian Wako India National Kickboxing Championship-na seakako man·aha. Ua North Garo Hills-ni ian chadambeni bimingko Frankie Bird M Momin inenba minga. Ua North Garo Hills District-ni Resubelpara uan Daram Tekalang songoni ong·a inenba koborrango parangataha. Ua Saudi Arabia-ni uan Riyadh minggipa songjinma, jean capital state ong·a Saudi Arabia-ni. Uano World Combat Games 2023 aro dokgipa Asian Indoor and Martial Arts Games 2023, jean Thailand a·songo ong·na gita am·engachim. Uano ong·atna am·enggipa, ia damgni a·songrang ong·atna am·enggiparangna selection-na kal·ani re·baenggipa August-ni 18-oni 22 tarikrangona Chennai a·doko, uan Chennai songjinmao ian Tamil Nadu a·doko ong·atna gita am·enga. Wako India National Seniors and Master Kickboxing Championship 2022-ko. Uanona Meghalaya ian Kickboxing Association-ni gita ukoba select ka·aha inenba koboro parangataha. Da·ode ua Chennai-o ong·atenggipa Wako India National Senior and Master Kickboxing Championship 2022-o cheode uara Saudi Arabia, Riyadh-ona aro Thailand a·songona kal·susana gita re·angna gita man·gen inenba koborrango parangataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. GHADC-ni gitcham MDC saksa TMC-o napanggipani bidingo kobor ong·enga. Ua MDC ba gitcham MDC-ni bimingko Willie D Shira inenba minga. Ua adita salrangna skang mangmangsan TMC-o napangaha inenba koborrango parangataha. Uara Chokpot Congress Block-ni gitcham president ong·achim. Uko TMC-ni MLA Lazarus M Sangma aro gipin TMC-ni dilgiparang rimchaksoani program-ko dakenba rimchaksoaha inenba koborrango parangataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Meghalaya police-rang drugs-rang baksa sakgni manderangko rim·gipani bidingo kobor ong·enga. Mejasalni bako ian kobanikoba koborko man·soenba ANTF-ni gita aro police-rang apsan meli nangrimenba East Khasi Hills District-oniko aditan operation-ko ka·aha. Uadake ka·miting somoio pekatgipa bostu 559 gramniko ba gari bolsaniko man·aha aro ua garioniko sakgni manderangkoba rim·na gita man·aha inenba koborrango parangataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma A·chik bi·sa sakgnina tangka paisarangko on·enba dakchakgipani bidingo kobor ong·enga. 2021 bilsini September jao Satekona minggipa song ian Kamrup district-ni ning·o ong·a, Assam a·dokni ning·o ong·gipa ia songara ong·a. Uanoni bi·sa sakgnini ma·gipa pagiparangko denggu manderang so·otenba badiaba toilet-o galangahachim, ba badiaba pokri ba dake chiakolo ba dake toilet-o galangaha. Ua bi·sa adasara ba dake ma·gri pagri ong·e dongenga. Dake saksara ma·detangrangni noko dongenga aro saksara ambitang baksa dongenga. Uamangna a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarmara mejasalni bako Guwahatio program ong·anio tangka paisarangko on·enba dakchakangaha inenba koboro parangataha. Uan uamangni bimungara Juespert R Marak inenba minga, Juespert mingja, Tuespert R Marak inenba minga, ua bilsi 9 ong·gipa aro saksagipani bimungko Joreka R Marak inenba minga, bilsi 7 ong·gipa. Uamangna Monthly Income Scheme, MIS, dakenba jaanti 3500 on·gen inenba parangatenga. Uamangni bimungo 7,67,000 man·cha deposit ka·e donmanaha. Indiba uarangko uamangara jaanti 3500-kosan man·aigen. Uan bilsi 24. Jeona kingking uamang bilsi 24 ong·kujachim, uanona kingkingde uamang jaantian 3500-kode man·aigen inenba parangataha. Uamangni ma·gipani aro pagipani bimingko mai minga anga aganata. Pagipani bimingko Mainot D Sangma mingachim. Uandake ma·gipani bimingko Salje R Marak mingachim. Uamangko denggu manderang so·otenba galangaha, uni a·selsan dakgipa a·selo ga·akna gita nangaha aro andake da·o Chief Minister scheme-oniko a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarmara uamangna tangka paisarangko on·enba dakchakaha inenba koborongo parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·a. Da·al sal mingde sal 159-gipa sal gapengjok a·song damgnini dakgrikani. Ukraine a·songni Odesa port-oniko migomrangko ba indake dingtang dingtang cha·ani ringani grains-rangko da·o gipin a·songona watataha inenba koboro parataha. Sisalni bako ian jahas bolsa skanggipa changna Ukraine a·songoni ian Odesa port-oni Lebanon a·songona jahas bolsa re·angchengaha inenba koboro parataha. Ua migomrangko ba indake me·rakkurangko da·o Lebanonona ra·angenga inenba koboro parataha. Minggipin aro ong·aha ian Russia a·songni aganani gitade uamangni sipairangara HIMARS jean Ukraine a·songna US-ni gita America-ni on·atahachim. Ua HIMARS rocket system-rangko Kharkiv songjinmaoniko goenba nosto ka·ataha inenba koboro parataha. Aro minggipinara Harpoon anti-ship missile-koba Odesa-oniko nosto ka·ataha inenba Russia-ni official-rang parataha. Minggipin koborara ong·aha ian Ukraine a·songni sipairangba ian Sebastopol minggipa songjinmako, jean Ukraine a·songni songjinma ong·achim, uko Russia-ni sipairang dokol ka·aha. Uako chadrapaha drone-chi. Chadrapenba sakbonga Russia a·songni navy-rangko nosto ka·ataha ba saknaataha inenba koboro parataha. Dake ia attamni koborangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.